Muchachos, de todo corazón los invito este domingo para que digan no, no, no a la tos con miel de tos, con sauco, eucalipto y propóleo y hecho de totumo. Ah, no, así no era. ¿What? ¿Qué dijo? ¿Qué cosa? ¿Qué cómo? ¿Qué? Con totumo, sauco y eucalipto y propóleo.